Tšau, Parvikas saad. Kõigepealt seda episoodi alustama sellega, et kui eelmine kord rääkisin teile Gateway tunnidest, siis sai räägitud ka seda, et meil see kirvekahi läheb ära õppustele ja asemele tuleb Gateway. Ja papra siin on oma suures punaduses ja kõik tünnid on meil nüüd siin, tünni allee on meil. Tünnid on meil eri värvi, sellepärast, et see põhjus on lihtne. Siia käib aba, halli tünni, siia käib prisket ja punane on riivijahi ja nii me suudame ise nagu eraldada seda kõike, et meil lihtne on vaadata. Lisaks kõigele osadel asjadel on meil erinevad temperatuurid erinevatel aegadel. Eemalt juba näed, kus mõel on ja kõik on piu, mõke proov. Muidugi mingi aeg me teeme seda, et kui võtame selle kella ja kui ei ole 300 küpsetamine konkreetsel lihal konkreetsel ajal, siis me keerame selle kella vastavalt nii, et eemalt vaadates õige koht oleks ikkagi, et on nõel püsti ja kaugelt paistaks juba silma, et midagi näpuvahelt ära ei ole. Võt nii, aga uus tünn on ilus küll, ka seest vaadates läigib, et meil on ta veel ülitamata. Nii, aga järgmine uus A, kõigevalt üks vana asi, vaja klaarida. Endiselt on see kõik veel saadaval ja saadaval siis nii palju, et 300 subscriberit veel. Ehk siis, no nii natuke enam veel jäänud. Siis läheb see otse kohe loosi. Et kes ei ole subscribinud, pannud sinna alla videot, otsinud üles õiget videot ja kirjutanud sinna, ma tahan kevadel grillida. Või tahan kevadel grillida, siis mine tee see sipsti ära, sellepärast, et nüüd ei ole enam palju jäänud. Et nüüd on kiire lõpus prutt ja loosime selle grammi välja. Teel maitse aine lattu tegime me sellise asja endale. Ehk siis panime riiuli korralikult, panime oma kulinad siia, nii palju kui me neid leidsime. Noh, eelmise aasta omad on olemas, selle aasta omad on olemas ja mis kõige parem, me leidsime üles sellise asja. See on meie kõige esimene karikas, mille me oleme saanud võistlustelt. 2015 aasta Vanamõisa Barbeque Festivali parima ribi küpsetasime just meie ja see karikas on meil täiesti olemas. Et see on väga värk, see käib siia riiulisse ja see jääb siia riiulisse. Vabaruumi on. Loodetavasti saame sel aastal siia midagi veel juurde panna. Plaanis on. Nüüd aga oleme meie poekeses ja poekesega on need lood, et hetkel siin on tühjus ja suur tühjus, nii nagu ma mingi aeg tagasi siin ka ennustasin. Ehk siis mingi kaks honey mustardit siin veel. Siin peaks olema Champions Blend Zero. Siin peaks olema Smoky Mountain ja Raspberry Chipotle. Nothing. Tennessee Red on meil külluses. Ja originaaliga täiesti lõpp tühi. Ei ole enam ka seda purgi varianti. Aga sina vaatad seda videot esmaspäeval. Ja esmaspäev peaks olema see päev, kus õhtuks tuleb meie alus ära lõpuks. See alus on meeletu seekord, sest et tuli konteiner ja tegime, mis suutsime, et see praktiselt tühjaks osta. Mis see siin käib? Brisket injection. See on ka tulemas. Tulemas on ka Blue Soggy Sweet and Savory suures koguses. Pool on biffid suures koguses.
kõike Blue Shogi kastmeid loomulikult. Mingid asjad ma sain veel latu tagasi Fergilicious'i, Red Hot laavi ja tavalise laavi kahjuks ei ole kuulda midagi praegu Sweet laavist. See on otsas Euroopast, lubavad midagi juulikuus. Jään ise ka pingeliselt ootama, sellepärast, et see on hea gramm. Kui aga ei ole nüüd meil anda sulle just seda kastet ja seda maitseainet, mis sa tahab, siis mõned soovitused. Esiteks, Blue Shogi, kes on hakanud endale tegema seda 50-50 segu Tennessee Redi ja Originaliga, siis ütlen ausalt, Heath Riley's Sweet ja Tangy Vinegar on lähedane asi sellele, et kuidas kellelegi, mis käsi maitseb, aga kui nendest 50-50 teha, siis see on lähedane sellele, et soovitan ära proovida. Blue Shogil, jah, pudelid on ägedamad, see on rohkem sees. Ajab asja ära, ütleme see ka, kui ei ole Blue Shogi parasegu võtta. Heath Riley's asju võtsin veel rohkem sisse erinevaid. Garlic jalapeniot, mis on muutunud nüüd ülipopulaarseks meie poes, on tulemas hunnik lisaks tema see Butter Bath. Seda võtsin suuremas koguses, et oleks kogu aeg olemas. Siis Patrab. Neljapäeval oli meil video Patrabiga. Ja ma pean veel kord ütlema, võib-olla on see parim punane kala, mis ma söönd olen. Ükskõik kumba kala suuriga siis. Et see Patrab seal kala peal oli ulme. Te ei usku sellesse, näitavad need tellimused, mis kohe peale videot hakkasid tulema, et homme on vaja minna väga palju väikselt karpeosta, et see kõik välja saata. Täna on neljab päev, kui ma seda filmin. Kui keegi ei ole tähele pannud, siis suured vannid on laus tagasi. Nüüd selle suure alusega, meil praegu on süstad otsas, aga tulemas on. Tulemas on siis süstad uuesti ja ma võtsin sisse ka sellised, Ameerikas on hästi populaarsed võistlejate seas need pistol gripid. Meil on endal see, meil on ribi süstimiseks selline. Ma kohe näitan. Mida tähendab siis pistol grip süstal? Pistol grip süstal näeb välja vaat selline. Tõmbata täis ja siis saad toos haaval siit minna. Tšuh, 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 tšuh. Põmm. Selline asi lattu tulemas, lisaks veel spray pudelid barbeque jaoks metallist. Siis tahame öelda teile, et head Jaani, tehke liha ja tundke lihast mõnu küpsetamisest ja kõigest sellest värgist ja proovige küpsetada nii head lihad, et see liha ja see söök üldse ei pea liha olema, aga see söök oleks see grilli peal või barbeküna tehtud söök oleks sinu jaanipäeva tipphetk, mitte see tavaline asi, mis jaanipäevaga kaasas käib, ehk siis hunnik alkoholi, et tee oma jaani sööma ajast tõeline jaanipäeva hit. Näeme neljapäeval. Neljapäeval me näitame teile, kuidas teha siis teie soovile vastu tulles. Näitame, kuidas teha Eesti ribi. Seda õukest peaaegu, et läbipaistvat listakat. Seniks aga, tšau pakka, subscribe, kolista kella, pane like, mine otsi meie loosi video üles, kui seda juba teinud ei ole. Siis viimane aeg on minna ja teha seal oma töö ära. Tchau.